Madalena Horta iha programa editoriál. Edisaun STL ohin publika notísia oioin. Maske Timor-Leste hasoru hela problema boot rua, hanesan impase polítiku ne'ebé la'o iha rai-laran besik tinan rua resin, no mós coronavirus ne'ebé mundu tomak enfrenta, inklui Timor-Leste. Maske nune'e, STL nafatin atende klientes no leitores sira. Atu hatene kle'an mai ita akompaña dada lia badak ho editór Germano de Souza. Dadeer di'ak. Dadeer di'ak, bondia, no bondia mós ba maninuk STL tomak iha Timor Lorosa'e nia laran, inklui mós iha nasaun sira seluk. Sin, editór bele esplika took publikasaun jornál edisaun ohin, hahú hosi pájina dahuluk to'o iha pájina ikus. Publikasaun STL edisaun ohin, iha dia 18 de maio 2020, bazeia ba enkontru ka sorumutu redasaun entre editór ne'ebé iha ohin iha notísia lubuk ida maka ami foti sai nu'udar importante ba STL ohin loron ne'e. Primeiru, kona-ba pájina 1, kona-ba Timor-Leste rekupera husi COVID. Pájina daruak kona-ba espoza PR, Cidália Guterres, fahe ka fó ajuda ai-han ba kbiit-laek sira iha suku Hera. Tuirmai pájina 4, kona-ba KAK no PDHJ monitoriza, presiza monitoriza pakote subsídiu ne'ebé mak governu prepara atu fahe ba populasaun sira relasaun ho situasaun emerjénsia COVID-19. Pájina 6, kona-ba Pertamina Kapitsa Internasionál fó ajuda ekipamentus COVID nian ba Timor-Leste liuhusi Seksaun Integradu Jestaun Krize. Tuirmai pájina 6, média pekena empreza barak maka taka. Ikusliu kona-ba editoriál. Presiza kria kondisaun polítika di'ak ba povu, ida-ne'e maka ita-nia editoriál, ita-nia notísia ne'ebé importante fó sai ohin loron ida-ne'e. Sin, editór, tanba sá mak publikasaun STL ohin ita foti Timor-Leste rekupera husi COVID-19 ba HL ba edisaun ohin nian? Obrigadu. Uluk nanai, moras ida COVID-19 ka moras ida-ne'e, moras ne'ebé maka iha mundu tomak, halo iha mundu tomak, iha nasaun barak mak lakon nia ema, lakon nia populasaun nia vida, inklui Timor-Leste, maibé Timor-Leste, grasas a Deus, iha duni, maibé la konsege halakon ema balu nia vida. Tanba ne'e maka ohin loron foti títulu ida-ne'e foka ba sai nu'udar títulu importante atu hatudu katak Timor-Leste maske iha fulan hira liubá afeta kona-ba COVID i iha mós ema na'in 24 konsege identifika pozitivu, maibé ho esforsu ne'ebé maka ita-nia na'i saúde sira, liuliu Ministru Saúde sira, Ministru Saúde nia esforsu liuhusi governu ida-ne'e konsege taka duni i konsege responde duni situasaun ida-ne'e to'o ohin loron Timor-Leste bele alerta ba mundu katak rekupera husi ka livre husi COVID. Maske sei iha suspeitu balu mak oras ne'e daudaun sei iha hela karantina, maibé la signifika katak sira-ne'e pozitivu. Ida-ne'e maka primeiru. Sin, ita kontinua ba pájina 2. Tanba sá mak ita-boot sira deside espoza PR ajuda kbiit-laek iha Hera? Ya, ida-ne'e mós relasiona, relasaun ho situasaun COVID-19, situasaun emerjénsia, estadu emerjénsia, ne'ebé maka la'o fulan rua ona, ohin tama ona fulan ida ho balu ka fulan rua ona. Ho situasaun emerjénsia ida-ne'e komunidade barak maka la hala'o atividade. Tanba ne'e sira lakon sira-nian servisu, lakon sira-nian rendimentu. Ne'e maka ho hanoin ne'ebé maka di'ak liuhusi espoza PR ajuda, Cidália ajuda kbiit-laek sira hera, maske sasán ida-ne'e la boot maibé sasán, mezmu sasán ida-ne'e ki'ik, maibé komunidade sira simu ho laran duak, simu ho liman rua, tanba sira sente katak na'i-ulun sira maske ho situasaun ne'ebé maka apertadu, maibé na'i-ulun sira mós iha hanoin ne'ebé maka fó ajuda netik nia populasaun sira ne'ebé maka namkari iha Timor, liuliu komunidade Hera ne'ebé maka aperta ba ai-han. Ne'e duni tanba ne'e maka foti ida-ne'e sai hanesan importante ba jornál edisaun ohin, liuliu iha pájina segundu. Sin, ita kontinua ba pájina 3, nakonu ho publisidade. Kontinua ba pájina 4, KAK PDHJ presiza monitoriza pakote estadu emerjénsia. Sin. Ida-ne'e hanesan mensajen ida kona-ba KAK ho PDHJ presiza halo monitorizasaun ba pakote emerjénsia, subsídiu emerjénsia. Ne'e ida-ne'e hanesan mensajen ida fó hanoin atu nune'e na'i-ulun liuliu PDHJ ho KAK bele tau atensaun ba subsídiu ne'ebé maka iha loron hira mai karik governu fahe ba ita-nia populasaun sira. Ida-ne'e presiza tau monitorizasaun atu nune'e evita buat ne'ebé maka lakon konfiansa ka evita korrupsaun mosu iha ita-nia rai doben Timor Lorosa'e. Se ita kontinua ba pájina 4, tanbasá mak ita-boot sira deside pizza apoiu ekipamentus COVID-19 ba SIJIK? Pizza ka Pertamina Internasional Indonesia ne'ebé maka iha Timor-Leste, relasiona ho situasaun COVID-19 ne'ebé maka mosu, aleinde iha rai-laran governu, instituisaun governu halo esforsu liuhusi Ministériu Saúde, maibé iha parte seluk mós husi nasaun viziñu, inklui nasaun Indonézia, mós liuhusi Pertamina Internasional fó ajuda ekipamentus, inklui nasaun sira seluk fó ajuda ekipamentus COVID ba Timor-Leste, atu nune'e hodi bele ajuda rekupera moras ne'ebé maka agora daudaun mosu iha rai doben ida-ne'e. Se ita kontinua ba pájina 6, médiu pekena empreza barak mak taka. Tanbasá ita-boot sira deside ne'e sai ba HL ba pájina 6? Média pekinu barak taka ne'e buat hotu-hotu la seluk la leet kona hotu ba situasaun polítika. Impase polítika inklui mós situasaun emerjénsia ne'ebé maka mosu iha Timor laran tomak. Halo la'ós de'it povu kbiit-laek sira maka lakon ninia, lakon sira-nia moris, ka lakon sira-nia espíritu, liuliu ba buka ai-han ka buka moris, maibé parte pekenu ki'ik sira, empreza ki'ik sira mós lakon sira-nia vida, lakon sira-nia servisu, tanba ho situasaun ida-ne'e sira labele halo sira-nia servisu, liuliu ba emprezáriu sira, atu nune'e maka sira lakon. Ida-ne'e duni, ida-ne'e ami sai hanesan importante para atu hanesan fó hanoin ba povu, fó hanoin ba governu, atu haree tau netik matan i haree mós situasaun sira hanesan ne'e, atu nune'e bele hadi'a rekupera hikas ekonomia rai-laran liuliu iha Timor-Leste Lorosa'e. Sin, editór, mais ou menus notísia ba edisaun ohin, ita akomoda notísia hira mak iha publikasaun jornál STL edisaun ohin nian? Notísia ohin, se la sala ita publika notísia 18, ne'e notísia iha parte lokál de'it, ida-ne'e maka ita publika ohin ne'e notísia jerál. Sin, editór, ita fila fali ba iha editoriál edisaun ohin, tanbasá mak ita-boot sira deside presiza kria kondisaun polítika ne'ebé di'ak ba povu? Di'ak, obrigadu. Foti presiza kria kondisaun polítika di'ak ba povu, ne'e katak fó mensajen ida ba ukun-na'in sira, liuliu iha rai Timor Lorosa'e nia laran, Timor-Leste nia laran, Tanba ho situasaun polítika ne'ebé maka la'o durante tinan tolu ona, to'o mai tama mós ba situasaun estadu emerjénsia ba COVID-19. Ida-ne'e halo populasaun sira lakon esperansa, lakon sira-nia servisu. Tanba ne'e maka foti ida-ne'e sai hanesan mensajen ida ba ukun-na'in sira atu nune'e sira bele fó liman ba malu, sira bele buka oinsá para atu nune'e hadi'a rai ida-ne'e, rai doben ida-ne'e, liuhusi sira-nian esforsu ida-idak i sira bele halo, kria diálogu atu nune'e bele hadi'a povu ida-ne'e nia moris, tanba povu doben Timor-Leste oras ne'e daudaun sei halerik hela ai-han, barak mak halerik hela ai-han, barak lakon sira-nia servisu. Tanba ne'e maka ami foti ida-ne'e sai hanesan tópiku importante iha editoriál atu nune'e fó hanoin no fó hanoin ba ukun-na'in sira para bele hadi'a povu ida-ne'e nia moris. Sin, editór, karik editoriál ne'ebé ohin ita foti liga liu ba situasaun ne'ebé, situasaun polítika ne'ebé Timor-Leste enfrenta kuaze tinan rua ba tinan tolu, povu nafatin hasoru problema, impase polítiku ne'e ka oinsá? Sin, situasaun ida-ne'e foti liga liu ba la seluk la leet, la sees husi situasaun polítika, impase polítika ho mós situasaun emerjénsia ne'ebé maka mosu. Tanba ne'e maka iha jornál STL edisaun ohin, husi pájina 1 to'o editoriál foti la seluk la leet, buat hotu-hotu relasiona ho situasaun emerjénsia, ne'e signifika katak fanu na'i-ulun sira atu nune'e sira bele hanoin oinsá hadi'a netik, hadi'a rai ida-ne'e, tanba rai ida-ne'e, povu ida-ne'e terus ba terus ba terus ona. Povu ida-ne'e labele lakon tan nian esperansa, atu nune'e sira labele lakon tan nian esperansa ba na'i-ulun Timor Lorosa'e. Obrigadu. Sin, notísia hirak ne'ebé ohin ita publika karik ida-ne'e deside liuhosi Konsellu Redasaun ka oinsá? Sin, hanesan uluk nanai, hanesan ohin ha'u hatete mensiona iha primeiru katak notísia ne'ebé maka tun ne'e bazeia ba enkontru konsellu entre editoriál kada loron, kada loron, tanba antes atu notísia sira-ne'e hatun ba jornál hakarak ka lakohi, tenke presiza liuhusi enkontru ruma atu nune'e deside títulu ne'ebé maka bele sai nu'udar títulu importante iha jornál pájina ida-ne'e, iha jornál edisaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka kada loron edisaun ne'ebé maka iha, edisaun jornál ne'ebé maka iha sempre liuhusi enkontru entre editór sira maka foin deside. Sin, oinsá atu rekolla notísia sira-ne'e iha baze karik liuhusi enkontru dadeer, orientasaun husi redasaun ka korli ba iha jornalista sira mak buka informasaun iha baze ka oinsá, ka ida-idak la'o tuir nia área ne'ebé mak iha? Obrigadu. Kona-ba ida-ne'e presiza mós bainhira jornál ka editór, bainhira notísia ne'ebé maka tun, iha mós liuhusi enkontru dadeer entre jornalista ho koordenadór kobertura. Ha'u rasik atu nune'e orienta kolega sira la'o buka notísia tuir ida-idak ninian beat, ida-idak ninia área. Katak ida ne'ebé maka ba Parlamentu Nasionál, mantein ninia pozisaun ba Parlamentu Nasionál, ida ne'ebé mak ba governu mantein ne'ebá, ida ne'ebé mak ba Prezidente da Repúblika mantein. Tanba ne'e maka dadeer-saan antes kolega sira atu tun, jornalista sira atu tun, presiza mós orientasaun husi koordenadór atu nune'e sira bele la'o tuir orientasaun ne'ebé maka iha. Sin, editór, ita fila fali uitoan ba halaman oin publikasaun HL ohin nian, Timor-Leste rekupera ona hosi COVID, maibé Pertamina nafatin apoiu ba diresaun ne'ebé maka relevante ba atu prevene COVID ne'e. Obrigadu. Maske Timor-Leste bazeia ba dadus ne'ebé fó sai husi Sentru Integradu Jestaun Krize katak Timor-Leste livre ona husi COVID. Maibé ne'e la signifika katak COVID ne'e para ona. Tanba moras ne'e agora daudaun sei iha nasaun seluk, liuliu nasaun viziñu, ita-nia Indonézia mós sei, moras ne'e sei mosu nafatin. Tanba ne'e maka ajuda sira hanesan ne'e presiza nafatin, ne'e duni ita mós fó grasas a Deus ba ita-nian maluk nasaun sira husi nasaun seluk ne'ebé ajuda ita atu nune'e ita bele prepara an ba oin nafatin, karik moras ne'e keta aban-bainrua mosu fila fali karik, ita iha ona preparasaun ne'ebé iha, ita iha ona ekipamentu ne'ebé maka iha para atu nune'e haforsa ita-nian enfermeiru ka ita-nian doutór sira hodi fó atendimentu ba maluk sira ne'ebé maka karik keta enfrenta ka keta identifika hetan moras COVID. Tanba ne'e maka ajuda sira-ne'e la'ós dehan katak ita para ona tanba ita livre ona be ajuda sira-ne'e para, maibé ajuda sira-ne'e Timor-Leste sei presiza nafatin atu nune'e sei hanoin para hodi prepara an, halo preparasaun ne'ebé di'ak liután, karik iha loron ruma maka moras ne'e mosu fali karik, ita labele ona hanoin tun sa'e maibé ita iha ona ekipamentu ne'ebé mak sufisiente. Obrigadu. Signifika katak ita nafatin halo antesipasaun ba oin ka oinsá? Sin, ne'e signifika tebes duni, ita nafatin halo antesipasaun ba oin, tanba moras ida-ne'e iha mundu, nasaun ne'ebé mak boboot, hanesan mós nasaun Amérika, ne'ebá moras ne'ebé sei mosu nafatin, maske sira iha médiku ne'ebé maka, doutór sira ne'ebé maka forte tebes, maibé moras ne'ebé seidauk bele kura, inklui mós Indonézia, inklui nasaun sira seluk, hanesan Itália, hanesan nasaun Portugal, Brazil, nasaun sira-ne'e mas mezmu sira iha nasaun ne'ebé avansadu ona, maibé sira sei, moras sei mosu nafatin, tanba ne'e maka Timor-Leste mós labele dehan katak livre ona be ita para ona, maibé ita mantein nafatin ita-nian pozisaun atu oinsá bele hadook an husi moras ne'e maka liuhusi labele halo movimentu bá mai, labele movimentu barak liu, tenke hadook an husi fatin ne'ebé maka, fatin públiku ne'ebé maka iha, nune'e mós keta haluha fase liman atu nune'e ita bele prevene moras ne'e. Tanba la seluk lalais moras ida-ne'e prevene maka liuhusi ita tenke halo distánsia, ida-ne'e maka importante. Mas ita haree katak Timor-Leste rekursus umanus ne'ebé mak menus, maibé seidauk iha corona ne'e tama ona iha Timor-Leste maibé seidauk iha mate. Ita agradese ka lae? Ne'e ita agradese tebes, grasas a Deus, rai doben Timor ida-ne'e maske rai ida ne'ebé mak foin ukun an, maibé ho situasaun ida-ne'e, ita-nian, ita Timor-Leste, rekursus umanus ne'ebé mak sei menus, maibé ho grasas a Deus, Aman Maromak nian, ne'e duni ho ajuda konsege ita rezolve duni problema COVID iha rai Timor ida-ne'e. Ida-ne'e ita keta haluha, ita tenke mantein, maibé ita tenke mantein nafatin halo distánsia atu nune'e ita labele hakfodak, ita labele kontente uluk katak dehan ita livre ona, tan ne'e maka ita livre, maibé ita tenke mantein regras ne'ebé maka parte governu fó atu nune'e ba oin moras ne'e labele akontese hikas fali. Obrigadu, señór. Obrigadu. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak programa editoriál ba edisaun ohin. Ha'u Madalena Horta, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak.